Kaypataqa uqa wathiya sutin. Uj makillawanqa mana t'iwjayta atirqanichu. Con una sola mano no podía pelar. Pitataq uqa wathiya allikan. ¿A quién le gusta la wathiya de oca? Kayqa awas wathiya kashan. Pitataq awas wathiya allikan. ¿A quién le gusta? Kayqa arwija wathiya kashan. ¿A quién le gusta la wathiya de arveja? Kaytaj chujllu wathiya kashan. Kaytapis uj makillawanqa mana t'iwjayta atirqanichu. Con una sola mano no podía pelarlo. Pitataq chujllu wathiya allikan. ¿A quién le gusta la wathiya de choclo? Kayqa papa wathiya kashan. Uj makillawan mana t'iwjayta atirqanichu. Con una sola mano no podía pelar. Pitataq papa wathiya allikan. Déjenlo en los comentarios. Askhamalla.